saisit Brandon. Le soleil de juillet à la flamme aveuglante enveloppe les blés dorés pleins de frissons. La prairie aux flots bleus, la forêt somnolente, et le bruyère où les criquets font leur chanson. On entend le bruit clair des faux que l'on aiguise, là-bas, près des ruisseaux, au pied des trembles blancs. Mais dans la chambre nue où le jour agonise, le fermier sent la mort qui s'approche à pas lents. Nul ne connaît le mal sous lequel il succombe, et l'art des médecins ne l'en saurait guérir. Muet, sans un soupir, il descend vers la tombe, et l'on dirait qu'il est bien aise de mourir. C'est que sa bonne ferme aujourd'hui périclite, c'est que sa vigne est morte et que, de temps en temps, un de ses fils pâlit et se voûte et s'alite, puis meurt de l'aphthysie à l'âge de 20 ans. C'est que les revenus tous les ans s'amoindrissent, que le papier timbré grêle sur la maison, et que c'est maintenant pour d'autres que mûrissent les blés qu'ils voient trembler d'ici sur l'horizon. Ouais, les huissiers hier sont revenus encore. Ils ont saisi les foins, les seigles d'or mouvants, et les feront faucher dès demain, à l'aurore. Et le fermier verra cela, s'il est vivant. Mais quoi? Ces blés chéris aux étrangers en proie? Ces sueurs de l'automne et ces peurs de l'hiver? Et, depuis les beaux jours, son orgueil et sa joie? Ces blés roux comme l'or et lourds comme le fer? Ces blés que, jour à jour et comme par prodige, il a vu naître, croître, et fleurir et jaunir, s'étoiler de bleuets, puis pencher sur leurs tiges, les plus mûrs qu'à genoux l'homme devrait bénir. Ces blés faits de son sang et du sang de sa race, et du sang de la terre où dorment les aïeux, porteraient au grenier d'un créancier vorace ce qu'ils tiennent de l'homme et du sol et des cieux. À cette horrible idée, il s'agite dans l'ombre, de la profonde alcôve où ses pères sont morts, et qui tremble sous lui comme un vaisseau qui sombre, prêt à jeter sa charge humaine à d'autres bords. Puis la nuit vient avec ses terreurs et ses fièvres, avec son grand silence irritant la douleur, et les mots insensés qui se pressent aux lèvres, abeilles de la mort dont la bouche est la fleur. Et dans sa gaine en bois pendue à la muraille, le balancier va, vient, mesurant et comptant les airs, que parfois dans un bruit de ferraille, le vieux timbre fait les proclame en chevrotant.